Hnub no peb xaum thiv peb tuaj tua noog lawm. Tuaj tua noog nyuam qhuav tuaj txog no tab sis mas peb tseem sim phom na. Yog no thiab kuv thiab, kuv rab rab no na. Ho ib yawg mus tua noog rau pem na, tsis tau nrog wb sim phom na. Saib na, saib wb sim phom na. Qhov no pem phiaj, qhov no pem pab mas li 15 mev na. Ub, av txawm lug mus saib seb puas raug. Koj ntsis laj los. Mus saib lawm. Phiaj ntuag tag. Twb tsis raug phiaj. Ces no nej saib kuv sim kuv rab na, seb kuv rab raug li cas lawm. Rab mas tua daim phiaj no na. Kuv tua daim phiaj hauv qab no na. Yog rab tas los pem no, ci hnub dhau lawm. Nyob no no tua rab rau. Ces ntxim zoov los coob heev no, peb tua ntxim zoov. Ua Thaij soj, tuav soj. Lo ke tso, tsis tau lo ke. Twb nyiam, nram no kuv pib paj thiab. Poj nrad tua noog no ho. Peb tua sim phiaj, sim phom tua noog. Cab ntxim zoov mas nyob siab heev no na. Saib, tua tim tsab av lawm. 15 mev no tid na. Los mus saib thiab puas raug. Tus no na. Kuv rab raug no lawm. Raug suab zoo nkaus tas. Qhov dub vog no tsuas tsis raug phiaj xwb. Tuaj deb zog na. Phiaj xwb. No xwb. Qhov dub vog no. Xoj rab nyom tib no. Nkawd hais tias tau lawm tab sis kuv mas kuv tseem xav kom raug teb phiaj ntuag du lug. Peb mus tua deb zog thiab, kuj tsis deb thiab, 15 mev lawm, qhov no puag pem lawm, 15 mev lawm. Nkawd tias cov phom no 80 mev tseem raug no tab sis mas wb tua tshuaj ntsuab ces wb tua tshuaj daj ces tsis nthuav na, 15 mev ces tsis nthuav li ces tsis tshua tau noj thiab, yog raug kiag ces noog ntuag tag lawm ces tsis tau noj no na, thiab ho tsis raug thiab no na, cov suab tsis nthuav ne. Ces wb thiaj muab cov tshuaj Hmoob los tua, ces tua ces nthuav li no lawm na. 20 mev na. Peb cov phom no, peb cov phom no, rab no yog kuv rab na, luv luv xwb, peb do tawm xwb na. Rab pem no los ib yam thiab, pem no peb do ib nyuag tawm ntau me ntsis. Ces rab no rab tua plav Suav na. Muab koj cov plav saib soj. Tau kiag ib lub ob lub plav, peb ib koj kev kav plav los. Saib. Tua cov plav los saib xwb. Tua cov plav no, cov dub dub no nrov loj tshaj plaws. Tab mas yog hluas ces yog tua cov liab. Koj tseem tua tiag ntxiv los? Kuv rab ces lam no mas, tshaj no ces thiaj ntuag tag. Saib yog no ho tua ib teg ntxiv na. Tua rau peb yuav mus tua noog na. Koj tua qhov qub xwb los? Qhov no pem muaj li 15 hais 20 mev na. Deb kawg kiag thiab. Puag pem qhov tsam liab liab na, rau plaws txoj kev no sab pem na. Saib yawg tua lawm. Tua kiag no na, rab no nrov loj kawg kiag. Nrov loj tiag tiag. Phiaj ces poob thav li, ci hnub tsis pom xwb. Ci tshav kub. Yawg zog tiag. Cov saud cov hauv. Ib raug ntag, ib raug ntag, ib raug tes tiag. Puag tom no, puag nram no, suab ntau zoo. Yuav no xwb na, peb mus tua noog na. Nrov loj tiag tiag rab no na. Peb cov no na. Sawv kev tuaj tua noog. Twb tav su dua no puas muaj noog li. Kuv rab rab no, cov no nplai zaug na, daim ntoo no na. Daim pem no kub twm na, rab dub nciab no na. Ho rab no yog ntoo ua tsi? Nreej os. Tooj na, lawv ntoo plav tooj na. Cov plav tooj no ib co tawv kawg kiag. Cov ntoo plav tooj na. Peb yuav mus tua noog thiab. Peb npaj mus.